Hafez Ataullah Abu Ammar Jununi sáb, zibá ehón Bangladecór ziyólhánar mazé asé, zibáre ehón Koksbazar adalotor mazé tuillé. Hás gorí ibár hálot dekíle kul Ruáingga beggún guzori hañdé. Añára dua goríyum Allah zeno añárár amire muhútoromoré hálas gorí di, zoldittú zoldi Arkanor zominor mazé abar zaiyóre koumor ham goríbolla. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. 13 tarík cómbar, Októbor 10 mac 2025. Arkan ARSA Azazi TV News or torfóttu hóbora hóbori fúnodde, yiánor babote onora no like, no discussion gorí comment box or modde zanaiba buli acá gorír. Ar hóbora hóbori ar uggwá Ruáingga báiyor hañsé share goríba buli añára acá de ummid gorí. Aiyó añára murubbi sáb, añárar Abu Maájed sáb, fiki hoódde añára yiánganoré fúniyóre zai. Aziyar video modde ki ki discussion gorí, ki ki faida ókkol hásil óiye, yián añára fúniyóre zai. Yiántu hoddin age onora deikkó, Mog bagir thumiya nainge de asé, Mongdor maze zaiyóre, Mongdo cóoror Ruáinggar tariki ziyán Muncíro bor mosóit kó, yíanoré kúli dil. Mog bagir thumiya nainge de asé mosóit yíanoré kúli dil, yíanor maze cóor óite elakar zedún manúic asé, Ruáingga ókkol, endilla kúci zahér goijjé dé, zeno azadi lot faiyé fán. Azadi faiyé fán endilla kúci zahér goijjíl. Ére fúañti thumiya nainge uddúa, mosóitor de asé ekkán cámba goijjé dé, ére fúañti tará uddúa milai. Hána faní háiyore de asé tará, dhoóñr de asé endilla háfala goríyore, hé, hondilla kúci zahér goilló. Buzón niya? Ehón e Mog bagi híine thumiya nainge de asé ar dháwattu mosóit yíanor hálotor hondilla goijjé, e media, Mongdo Daily News ottu ki leikké soóya. Eçé bicí lamba leikké, añí lamba no zair. Añí baiththá gorí zará Bami no buzó, añí onoráre buzái di, táki hálotor buzí fariban. Ar zará Bami fori zano, onora fori sailé atte sei detail buzí fariba. Nicóttu lekédde Mongdo Daily News ottu tarík de Októboror 12 tarík 2025. Arkanor Mongdo cóoror maze asé dé Ruáinggar ekkán tariki bor mosóit, ziyánore Muncíro bor mosóit kó, yíanor andháre duanor ekkán. Duanor ekkán mani duanor kamra, 44gán kamrare Mog bagi ULA de, Mog bagi e party e teng gorí félaiye. Teng gorí félaiye de yíanolla buli re decóitta ókkole, Ruáingga ókkole beca beci dili duk faiyé, beca beci perecani zahér gorí buli re zana giyé en hoódde. Karon yíanor hotá ar ekbar buzái di onoráre. Arkanor Mongdo cóoror maze asé dé Ruáinggar tariki mosóit. Ziyánore Ruáingga ókkole Muncíro bor mosóit kó dé yíanore Mog bagi thumiya nainge kúli diyóre baade duanor andháre offát duan accíl dé 44gán kamrare Mog bagi ULA de e party ye seng gorí félaiye. Ek dháwattu mosóit kúli diyé, ar dháwattu mosóitor andháre zin duan ókkol accíl, offár duan, offár zobin, ínore Mog bagi ókkole seng gorí félaiye. Yíanolla buli decóitta ókkole beca beci perecani zahér gorí buli zana giyé en hoór. Te yar age añí onoráre zanai dilam de asé, mosóit yían de asé, Muncíye de asé nizor zerfuare, zomin 198 ekor hoilé falla, eçé abbaró leikké hín, nizor zerfuar andháre dil, táki mosóittore de asé salai fare fán, hédmot gorí fare fán, offá dil de zobin hínor maze dui tala tin tala bilding bañdí hín keraya diyé diri. Te hín duan. Buzón niya? Tóile Mog bagiye ek dháwattu mosóit yían kúli diyé, íme thumiya nainge, ar dháwattu ín bekkún duan wagaira ín bekkún teng gorí félaiye. Teng gorí ore thiañ ziín uçé bóle hín Mog bagire diya foré. Hotá buijjó niya? Ar dháwattu zaiyóre mosóitor ziín de asé komiti accíl, komiti agor gín nái. Mog bagir andháre manúic aniyóre komiti banai diyé. Saiyó ya. Mog bagir andháre manúic aniyóre komiti banai diyé. Bana sirif komiti no, mosóitor zennúa imam asé, íba uddúa bóle Mog bagir andháre aní banai diyé dé. Decóitta ókkolor morzi loiyóre imam uddúa rakí no fare. Cóoror maincé tarár morzi loiyóre imam uddúa rakí no fare. Hotá buijjó niya? Ói komiti yó Mog bagiye banai diyé. Toi duan din tin goijjé, inottú keraya beraya uçé de hín Mog bagire diya foré, mosóitor no, saiyó ya. Yián icóttu lekédde Mog bagi e adde ULA ziín de asé komiti banai diyé mosítor, iín manúic hoggúa nam diyé eçé fúno. Ek nomboror maze Ukta Nur Ahmod, Cuiza hoódde Cúdar Farar. Manúic ibá óiye de Muye Te Wa Longan Cing. Nicá biyar de asé fektori ibá. Buijjó né? Ukta Nur Ahmod hoódde ibá Cúdar Farar Muye Te Wa mani WYT tablet bese de hínor fektori ibá. Ar dáttu Mog bagile beci hañsor manúic ibá. Ek nomborot, buijjó né? Dui nomboror maze lekédde Ukta Horimulla, zibáye Mog bagire de asé hóbora hóbori zana. Hotá buijjó né? Dui nomboror maze, ín Ukta ya. Ukta Horimulla. Ibá zibáye Mog bagire hóbora hóbori zana. Tin nomboror maze Atuyumu, sekretari, O Kiming hoódde híba Mog bagir uggúa yekkuwar uggúa zimmadar. Ódode Mog bagir antáre. Uggúa yekkuwar cóoror yekkuwar uggúa zimmadar íba yó. Sair nomboror maze Bendarumu hoóde bajet, tiañr bajet asé de ba. Tiañr zomadar eri, Bendarumu buijjó né? Íba nam Cobbaccu. Cobbaccu íba. Íba óiye de agor furan bóle Mog bagir de asé Aucurimu. Ítara e tin sair zon iínore usong gorí banaiyóre, ítara antáre 15 zon manúic komiti banaiyóre, mosítor komiti banai diye hone Mog bagi. Buijjó né? Mosítor imam óite, bekkún ítara banai diye de. Mog bagiye banai diye de. Take mosíttu duan danottú tiañ foicá ziín uçé, iín de asé tará loi Mog bagire di fare fán. Ar uçá hottú zai. Mosítor maze cúkkurbar de asé maikrofón diyóre abas dhoóñr gorí hódda hoói no faribá. Tai iya hondilla pabondi lagai diye. Cúkkurbare mosítor maze dhoóñr gorí abas diyóre hódda hoói no faribá. Tar mani maikrofón lagai no faribá. Ar maikrofón maze azan di no faribá. Maikrofónor maze azan ó di no faribá. Pabondi lagai diye de, buijjó né? Tóile imam raikké de, imam ó Mog bagir andáre, decítta ókkolor andáre banai no fare. Te yiánor maze cóoror maincé becá beci perecani zahér gorér. Toi aró ebbe nicóttu ere cóoror maincé aros gorédde hondilla. Mog bagi ókkole ziín de asé mosídor andáre komiti banai diye, ítarare hótai felaiyóre, ódode agor komiti ziín accíl híinore de asé, banai dibolla, komiti banai dibolla mosídore hoiyóre, decítta ókkole de asé, midiyare aros gorédde. Hotá buijjó né? Hé aros goillé ki óibo? Te yiánor moktosoror maze mani dur, ar zará Bamis fori zano, eçé beci siyon siyon hotá ókkol aró asé. Onora de asé fori zaile buzí faribá. Allaye háir gorouk incállah. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.